Diyos marhay na aldaw sa togabos mga tugang, ngunyan iyang ika-31 Domingo nin ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong tema, ang pagkamuot sa sadiri asin sa kapwa-tao. Ngunyan na Domingo, ang liturhiya nagpapahayag, manunungod kan tugon nin pagkamuot. Sa selebrasyon kan Eucharistia, magkasararo kita sa pagpahayag kan kamauotan niyato, na maging dayupod sa pag-utog kan tugunin pagkamuot. Makakaibahan niya ito sa selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog po ang gabos sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kakurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, maapasain dugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako ang tangastong mga kasalan, tangani magkanig ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan ng Diyos. Mayrak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawad ang astong mga kasalan, narahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Agurang na maherakan
sa Diyos sa kaitaasan, sin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan buon. Inuumaw mi ika, pinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Ulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakaman. Kagurang nan aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, podero kan Diyos, haki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Ako aasa mo, pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan nuro, kahalangkaw. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamiibi kita. Diyos na makakamhan asin maherakon, naghinikanan kan atang, tanganing maninigo, asin makangalas, na mapaglingkudan kakan sa imo mga parasunod, warasan sa mo namimiibi kami, na daing kaulangan kaming maghidali, pasiring sa imong mga panuga. Uli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaibang mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan kataraman. Sa enot na babasahon, ipinahayag ni Moises ang manunungod kan tinaong tugon nin Diyos. Himateon niya ito ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio. Si Moises nagsabi sa banwaan, matakot ka sa kagurangnan mong Diyos, utuba ang gabos na tugon, asin kabutan na itinao niya sa indo, sa imong mga aki, asin makuapo. Utuba sa gabos na aldaw nin sa imong buhay, nganing humalawig an sa imong mga aldaw. Danguga Israel, asin tandaan mo, nganing ika magurog asin magdakula, siring sa panuga sa imo nin kagurangnan, Diyos nin sa imong mga magurang, panuga na itatao sa imo ang daga na nagbubulos nin gatas asin tangguli. Danguga Israel, ang kagurangnan tang Diyos iyo sana ang kagurangnan. Kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong kusog.
Isurat mo sa imong puso ang mga tataramo na ini na ipinagbubuot ko sa imong ngunyan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Namumutan ta ka kagurangnan sa kong kusog. Namumutan ta ka kagurangnan sa kong kusog. Namumutan ta ka kagurangnan sa kong kusog, sa kong gapo, sa kong paalawan, sa kong paratubos. Namumutan ta ka kagurangnan sa kong kusog. An sa kong Diyos, gapo na sa kong paalawan, sa kong kalasag, sa kong katabang, sa kong pailihan. Maninigo sa kagurangnan ang gabos na kaumawan. Kung ako minaapod, ililigtas ako sa mga kalaban. Namumutan ta ka kagurangnan sa kong kusog. Mabuhay ang kagurangnan sa kuyang paalawan. Pag umawon ang Diyos na sa kuyang kaligtasan, dakulang mga panggana, itinao niya sa iyang hade. Pagkamuot, ipinahiling niya sa iyang linahidan. Ki David asin sa iyang mga kaikian, sa panahon na daing kasagkoran. Namumutan ta ka kagurangnan sa kong kusog. Ang pagdulot ni Jesus kan sa iyang buhay, ang pinakaurog sa gabos na dulot. Ang sa iyang pagdulot, iyo ang nagdara kan tunay na kaligtasan. Hinanyugan niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Igwa kaidto nin dakol na mga padi, ulita sa kagadanan, sindagabos, natatakot. Alagad si Kristo, huli tasagkod pa man, nagdadanay, ang sa iyang pagkapadi, daing kasagkoran. Kaya siya sagod pa man, igwanin kapangyarihan sa pagligtas, huli tadanay niya kitang ipinapamibi. Kita gabos minadulok sa Diyos, huli sa iya. Siring kay ni, anpade na angay sa tuya, banal, daing sala, asin daing digta, daing kabilang sa mga parakasala, itinataas sa ibabaw nin kalangitan, pade na daing nangangaipong magdulot ning atang aroaldaw, siring sa ginigibo kan ibang mga padi, para sa saindang sa diring mga kasaalan, asin man para sa mga kasaalan nin banwaan. Ini makasarong ginibo niya, kang inatang niya ang sa iyang buhay. Antugon minagibo nin mga padi, mga tawong pano nin kaluyahan, alagad an panuga na sinumpaan, na masangle sa tugon, ginibuan aki na pading banal, sagud paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta.
Ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosog kay San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong eskriba na naghihinanyog kan urulay, pakahiling na marhay ang mga simbag ni Jesus, nagrani asin naghapot. Arin an enot sa gabos na tugon. Si Jesus agsimbag. An enot sa gabos na tugon iyo ini, danguga Israel, ang kagurangnan tang Dios iyo ang kagurangnan. Kamutan mo ang kagurangnan mong Dios sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong isip, asin bilog mong kusog. Ang ikaduwa, iyo ini, kamutan mo ang kapwa, siring kan pagkamuot mo sa imong sadiri. Daing tugon na urog kadakula kaini. Ang eskriba, nagpahayag, tama ang sa imong simbag, maestro. Ang kagurangnan sa rosa na, asin daing iba, ang pagkamuot sa iya, sa bilog na puso, bilog na isip, asin bilog na kusog, asin ang pagkamuot sa kapwa, siring sa pagkamuot sa sadiri. Ini, urog na mahalaga, kisa gabos na atang o dulot. Nahiling ni Jesus na maray asin malinaw, ang pahayag kan eskriba, kaya nagsabi sa iya, bako kang harayo sa kahadayaan ng Diyos. Pagkatapos, daina ning nangahas na magapot sa iya. Maray na bareta, nga sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Maray na aga po sa inugabos mga tugang, Marahay na aga po, Father. ang pagiging sarong Kristiyano, pangapudan sa pagiging mamumuton. Kasi ang relihiyon niya to, ang relihiyon na Kristyanismo is a religion of love. Kaya bukasyon kan sarong Kristiyano ang pagiging mamumuton. Tinutokdo sa tuya, nahuli sa pagkamuot, kaya kita linalang nin Diyos. Dahil man ibang dahilan ang Diyos, kung kita linalang, kundi huli tinamumutan niya kita, asin buot niyang ihira sa tuya, ang bagay na yaon sa iya. Asin pinakaurog sa pinakamagayon na karahayan, ekspresyon kan sa iyang pagkamot, yun nagibuho niya kita, arog sa iya, sa iyang lalawgon. There is no other creature other than us na igwaning siring na kakayahan. Kaya aram ta, may pakasabot kita, may kakayahan kitang magdirekta kan sa tuyang mga kagustuhan, kan mga buot niya itong maabot, asin igwa kita nin kakayahan, kapasidad na mamuot, asin namamatean ang kaugmahan, kung paanoan mamuot asin kamutan. Kaya baga, aram niya ito gabos, ang pagkamot, iyo ang nagkukumpleto kan buhay niya ito. Iyo ang nagtatauning dahilan sa tuyang mga pagpupursige sa buhay. Miski napapagal na kita, sige sana. Tano, namutan mo kaya ang mga taong pinaglilingkudan mo, ang pamilya mo, ang banwaan na si ay mong pinaglilingkudan. All because of love. When the reason of serving is no longer love, may mapapagal kita asin ang parehas na gawin niyan pagserbi, iyo man sana makakaroon sa tuya kung mayo kan elementong ini na pinakamahalaga, pagkamuot. Kasi kung tunay ang pagkamuot na iyan, ang gawin inin paglingkod, perming hahanapon ang ikakarahay kan taong pinaglilingkudan. Bakong makangalas sa Ebanghelyo mga tugang, kan hinapot ang kagurangnan, kan sarong eskriba, maestro, ano ang pinakaurog sa gabos na mga tugon? Sa gabos na mga tugon, kasi po ang mga Hudiyo, they have lots of commandments, kadakol-dakol rin sila mga tugon, more than 600 of them. Mariribong ka na talaga kung arindig di ang pinakaurog. Kaya nagdulok, mantang sa ibang mga passages kang scriptures, may nagapot sa iya na ang katuyuhan, tangani sa nang siya
garo subukan, pero digdi sa ebanghelyo nga dangog niya to, dahil man malinaw kung pinagsusubukan sana siya, itong iskribo na nagapot sa iya, tamala nga ni sa huring parte kan ebanghelyo, sinabi pa ning kagurangnan, kan madangog niya na malinaw ang simbag ka itong lalaki, ka itong iskriba, bako kang harayo sa kahadian ng langit. Hinapot sa ka itong iskriba, ano po ang pinaka urog sa gabos sa tugon? Ang kasimbagan ng kagurangnan mga tugang, ginamit niya. He quoted the words from the scriptures. Hali sa libro kang Deuteronomio, na binasa niya to sa enot na babasahon. Ini an urog, ini an enot sa gabos. Danguga ang kagurangnan tang Diyos, iyo ang kagurangnan. Kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong isip, asin bilog mong kusog. Ini ang pinakaurog sa gabos. But there is an addition. Igwaning kadagdagan ang kagurangnan. Bako lang tapigkot niya itong tataramon sa lumang tipan na iyo ang pinagsusunod kan mga Hudiyo. But Jesus added more. Ang ikaduwa, iyo iniigwapan ikaduwa. Kamutan mo ang kapwa, siring kan pagkamuot mo sa imong sadiri. Malinaw ang buot mangyari ning kagurangnan. Ang pagkamuot sa mahal na Diyos, kaipuhan niya itong ma-experiensyahan sa personal na level. Asin paano ini mangyayari? Na dapat ipahiling ang pagkamuot na iyan sa gawi kan pakikipagkapwa sa mga tao. Kung saan sinasabi niya to, presente ang Diyos sa kada saro. Sa duwang ini napapatos ang tugon, ang gabos sa tugon. Kung hilingon po niya to, ang 10 tugon ng Diyos, na tinaonin kagon ng Diyos, si Moises, binanga ni Kristo. Ang first 3, iyo ang manunungod sa pagkamuot sa Diyos. The rest, 4 to 10 commandments, iyo ang pagkamuot sa kapwa. Kaya, dahil man talaga mananggad, mga tugang, hinali ni Kristo, kan sinabihan niya itong eskriba, na mayo na ang commandments, ininan sa indong sunodon. But rather, He made it easier, ginibo niyang mas simple sa mga tao na sa iyang tinutukduan, kung ano ang kahulugan, asun paano ninda masunod ang pagiging mamumuton, ang pagkamuot. Sa duwa sa nang aspeto, pagkamuot sa Diyos, pagkamuot sa kapwa. Minsan, napaguna niya ito ang siring na bagay, madali sa nang gibuhon, pero iyan ang saro sa mga dipisil na gibuhon, kung paano ang tunay na magiging mamumuton. Kaya magayon na permi kitang nire-remind kang siring na bagay. Every time we see the cross, mahiling taan duwang kahoy na nakadukot sa kada saro. Vertical line kang cross, nagpapagirunom sa tuya, kan pagkamuot sa Diyos. Paurugon siya sa gabos. Siya ang priority kan gabos. Sa bilog na puso, bilog tang isip, bilog tang kusog. Alagad ang horizontal line, iyo ang level kan sa tong pagkamuot in relasyon sa tuyang kapwa. Tanya akong kita digdi sa daga. Sabi ning kagurangnan, putikon ngaya ang nagsasabing namumutan niya ang sa iyang ang Diyos alagad. Kaiwal niya ang mga kaetraid niya o ang sa iyang kapwa. Bako iyan tunay na pagiging mamumuton. Pero iyan ang realidad ang sa tuyang buhay. Kung kaya nga ni, kung nangyayari iyan sa tuya, ang hamon kan pagkamuot, kung paano niya ito aarugon, ang pagkamuoting mahal na Diyos, na minsan ka nakukulugan, minsan pano panang hinanakit ang puso, minsan igwa ka ning rason na magtanom nin kulog nin buot, hinahagad kan pagtubod, na kitamagin mapagpatawad, parte iyan kan tunay na gawi nin pagkamuot. Kasi ang pangapudan mga tugang nin pagkamuot, bakong sa buton talang ang pagkamuot, susug sa tuyang paghuna, susug sa tuyang kagustuhan. Kaya medyo tricky ang tugon nin pagkamuot kasi all of us would say, mamumuton man ako, pero anong klaseng pagkamuot? Sa anong gawin nin pagkamot ipinapahiling niya to? O isinasabuhay niya to ang tugon na ini.
Buting mahal na Diyos, na kita magin mamumuton, bako lang susok sa tuyang kagustuhan, kundi sa iyang paagi, sinsa sa iyang halimbawa. Kaya parte kan pagkuyog, iyuan, sabi ng Kaguranan sa Ebanghelyo, dangoga o Israel. Parte kan pagkuyog kan tugon, iyuan pagdangog. Iyuan pagdangog. We have to listen using our heart, using our ears, using our mind. Tabaka iba naman ang gawi kan pagiging mamumuton ta. Masabihan iba, you love me, I love you. Pero ang problema, you love the wrong person. You meet at the wrong time. Bako man niya tunay na pagkamuot kasi may mararaot ka ng ibang relasyon. May mararaot ka ng ibang buhay as in ibang familia. You cannot say, ulitan namumutan ta ka, namumutan mo ako, pwede na kita. Parte kan pagkuyog, iyo ang pagdangog. As in parte kan pagdangog na maaraman niya to, tama daw ini, iyo daw ini ang maninigo. Ngunyan na panahon mga tugang, kadakol na mga gawi nin pagkamo paagi, tinatao sa tong oportunidad, tanganin kita magin mamumuton. Kasuod ma, kita na may ibi, gabos sa mga kalag sa purgatorio. Sa mga tugang nyato, na nangangaipo kan tabang, kadaklan sa inda daita na midbid, alagad ang pagpamiibi para sa inda, tanganing sinda makaasba, makadagos ta sa langit, huli kan sa tuyang pamiibi, huli ta sa puntong inikan sa indang buhay, sinda linilinigan kan sa indang mga kasalan. Asin ang nagkukumple kan bagay na iyan, iyo ang simbahan sa paagi kan pagpamiibi. Magayon na gawi kan pagpahiling kan sa tuyang pagkamuot sa kapwa, iyo ang pagdibusyon sa mga kalag sa purgatorio. Tigdi po sa parokya, niya pa lang kita sa ikatulong aldaw, kan sa tuyang novenaryo para sa mga kalag. Gabos na mga mis araw-aldaw, sa tuyang ipinapamiibi, ang gabos na mga kalag. Part of being charitable is to pray for poor souls in purgatory. Ang pagpamiibi, aspeto kan pagpailing niya ito nin pagkamot. Ang iba sa tuya, difficile pang maray mag-reach out sa sarong tao na nakagibo ning maraol sa tuya. Pinoprocess na pa ang sa tuyang sa diri. But we can start with ourselves praying for us. Kagurangan palumuya man ang puso ko. Kagurangan tabangi man ini taong ini. Tanganing sana, pag abot kang panahon na ako mag-reach out sa iya, bukas naman siya sa pagkikipag-ulian, pagkamuot ang siring na gawi. Mantang minimidbitaan sa tuyang kaluyahan, pero dahil kita nag-uuntok na halion ang siring na bagay, tabakong siring ang buoting mahal na Diyos, na magtanom kita nin, kulog din buot o kulog ni o kaanggutan sa ibang kapwa. Magtatanom ka naman sana, ang itanom mo na sumarahay paroy, kung ano ba kung maraot na buot, ta magbubungay yan in maraot man na sa tuya. Maray na bagay ang itanom ta, bakong mga maraot na buot. Ang tunay na pagkamuot ipinapahiling konkretamente sa gawi nin pagtabang. Ngunya na panahon, dakadako kitang mga oportunidad na maka-reach out sa ibang tao na grabing nasalanta ka ining kalamidad na uminagoy sa tuya. Parte kan gawin nin pagkamuot, mga tugang, iyo ang pagpasalamat sa mahal na Diyos. Mantang dai ka man natawanin tabang o nin mihoras, pero ipagpapasalamat mo na sana na igwang mga nagtabang sa ibang mga tao na ngunya na panahon ang sa indang ginigibo, survival na sana no? Kasi kan baha, halos gabos na wara sa inda, ika nawaran maning ibang bagay, pero igwa ka pa. Igwa ka pa nin pwedeng po nang giraray, pero ang iba dyan, talagang nawaraan kan sa kadidikit na sa nangyaon sa inda. Kaya ipagpasalamat mo na sana na igwanin mga taong nagtatabang sa inda, miski daay ka natatawan. Tabaka limited man sana ang kakayahan sa pagtao kan mga tawong ini. Mga namumutan ko mga tugang, ginibo kita ning kagurangnan, siring kaayan kadunong, tanganing masabutan niya to, kung ano ang tamang paagi nin pagpapahiling nin tunay na pagkamuot sa kapwa asin sa mahal na Diyos. Sa mahal na Diyos, urog sa gabos, sinsiring man sa tuyang kapwa.
Sa pagpadagos siya to kaining misa, hagadon niya to. Bukas ang puso asin isip, tanganing masabutan niya to ang sa iya mga pasabong. Sinasabi ko kasubago, parte kan pagkuyog, iyo na kita nagdadangog. Tain ang sinabi ng kagurangnan, iyong enot na natataramon, parte kan sa iyang kasimbagan, dangoga o Israel. Magdangog kita sa pasabong ng kagurangnan, tanganing ang mga gawi nin pagkamuot ay pinapahiling niya to, susog sa iyang kabutan. Sin kung inisusog sa iyang kabutan, igwa po inining kaakibat na merito, blessing sa satuya. Every time we do an act of love, dahil kita nawawaranin balos, hali sa mahal na Diyos. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa badal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kitang mga nangangaipo kan pagkamuot kan Ama, urog sa gabos, magdulok sa iya sa pagpamibi, bukas ang mga puso sa tong sabihon, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magbanaag, kanimbong nin pagkamuot ni Kristo, para sa pagpaurog kan katuninongan sa kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos bilang komunidad, makanood na magpahalaga sa lambang saro, asin magmangno sa mga pangangaipo kan mga dukha, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang mga harong, mapano kan matuninong na presensya ni Kristo, asin magin mga lugar nin pagkanood niya to, na magpahalaga asin maggalang sa kapwa bilang mga aki kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kan mamamoto na pangataman kan Diyos sa mga nagehelang sa hawak asin sa kalag, magkaigwasinda kan kusog, na makaya ang sa indang mga kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan sa paglaom ng pagkabuhay liwat, magkamit kan kapahingaloan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, gibuha kaming maninigo sa imong pangapudan, warasan sa mo ang biyaya, na sa buhay mi sa tataramon asin sa gibo, ang sa imong tugon nin pagkamuot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sako, asin sendong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilingaan mga sakripisyo ngunyan, tanganing makamtan mi sa maludok na pagkamuot, ang ginigibo mi huli kan misteryo, kan pasyon kan sa imong aki, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos sa makakamanadaing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro. Asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamati kami araw-aldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo ki Kristo sa mga gadan. Naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaibakan gabos na angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Ang langit asin dagat, panukan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagad ng banal, murabutin gabos sa kabanalan. Kaya ining mga atang namimiibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sa kult sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin tinao sa iya mga disipulos taan sabi, magako ka mo gabos, asin magkakan ka ini, tayo niya sa kuyang hawak, may dudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin girare pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos na ang sabi, magako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini, tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod,
sagkod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kakurangnan kan tinapay nin buhay, singkalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, ng mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nagkaitupan na kapagayagaya sa imo. Kanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Amen, Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, hangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, kabanalon ang ngaran mo, ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, binsiri sa langit. Ansa mo kakanon sa rualdan, itao mo Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan ka sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, sinmanlig ka sa gabos sa kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa imo ang kadean,
asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Jesu-Kristo nga kurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Haray pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninungan. Nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami Cordero ng Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kawi kami nin katuninongan. Uyan, Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maumay.
Mamiibi kita. Kagurangnan namimiibi kami, ang gawi kan sa imong kusog, mag-urog sa mo, tanganing nabasog kan mga langit no na sakramento. Kami maandam huli kan sa imong balaog, na magkamit ka ining mga panuga, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Responsorio. Aram ko na ang sakuyang gagtubos buhay, sinsahuring aldaw ako mabubuhay liwat. Sa sakong hawak, mahiling ko ang Diyos sa sakong kagtubos. Sa sakong hawak, may hiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Inian paglaom na rinirimpos ko sa sakuyang puso. Sa sakong hawak, may hiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Gabos kita mamiibi, ama niyamo, Ama niya, nayaon sa sa langit. langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit. Ang samong kakanon sa raal daw, itaw mo sa muya unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siri na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Mamiibi kita, maugayo na ama, sa imong kamot dinudulot mi ang kalag, ng samuyang mga tugang, nabilog ang samuyang pagsarig, na sinda mabubuhay liwat. Sa huring aldaw, kay baan gabos sa mga nagadan, sa grasya asin pagkamuot ni Kristo. Nagpapasalamat kami sa imo, hulikan gabos sa mga karahayan, na itinao mo sa imong surugoon, mantang nabubuhay pa sindadig di sa ibabaw nin daga. Kagurangnan kay raking ako ang samong pamibi, na mga pintuan nin paraiso mabuksan para sa imong mga surugoon. Ikinakarangan niya mo ang pagtubod asin paglaom na sa imong pagkaherap. Sagkod na kami makaayon sa kadayaan mo, kay ba ang samuyang mga tugang sa panahon na daing kasagkoran. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw mo na po. Ngunyan, enot na Domingo kan bulan, magkakaigwa po kita nin second collection. Ang kantidad na itataw niya to, tabang para sa seminaryo digdi sa satong arkidiocese. Itataw ini sa opisina kan Economo, sa residensya kan Arsobispo. Collections for the week, October 21 to 27, 2024. Daily collections, 10,565 pesos. Sunday collections, 33,124 pesos. Second collections for Typhoon Christine victims, 6,568 pesos. Collection boxes, 3,743 pesos. Total collections for the week, 54,000 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors. Minda Palmes, Imelda Turakal, PYM, Olfem, Aiza Panoy, Parkview, Honey Forteza and Family, Deca Homes Naga, Peter Rose Ang, Sailin Sibolo, Regine Hernandez, Mercy Malapitan, Alan and Leah O. Sorian and Family, Father Scott Connolly and all of devotees from USA, Mrs. Gaurino, 2 anonymous donors, Jane Balares and Gina Servidad, RGS Sisters, Aureus Family, UPLB Bugkos, care of Klang Anagaw, Prex 45, Pitogo and Renard Family, Pete and Lala Morena and Family, Deca 2, care of Franz Prila, Mr. and Mrs. Jaime Pasaba, care of Nancy Argaya, Saavedra Family, Jonathan Espanyo, Klang Anagaw, Alma Belia Castillo, Attorney Pinky from Wellville, Tope Family, Alarcon Family, Blancha Family, Apple, care of Sisicom, from and Mary Jane Ducot Moreno, Deca 3, Mrs. Glo Barbosa, Elaine Ojame, Salvacion Selga, Bernal Family, Estiva Family, Berakit Family, Attorney Ed Ablay, G. Alvina, Rose Olivan, Elsie Colvera, Rebecca Villanueva, Jing Revilla, Ruby Antonio,
Eucharistic Lay Ministry, Aeroville, Cleophas Padilla, Mary Rose Evangelista, Lay Ministers, Alan and Leah Soriano, Peter and Rose Ang, Deca Homes Naga, Honey Fortesa and Family, Parkview Pastoral Council, Aiza Panoy, PYM Care of Mapmap Briñez. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. From our parish priest, Reverend Father Felipe Colvera III. Ngunyan po iniimbitaran ang gabos sa mga nagsaselebrar kan sa indang kumpleanyo para sa bulan ng Nobyembre na mag-igdi po sa inutan para sa pag-bless. November birthday celebrants po. Birthday celebrators ta po dyan, ngunyan na bulan Nobyembre. Hindi po kita sa inutan. May libre da sindang pa-breakfast. Mamiibi kita, pakiduko po kan mga payo. Diyos Ama, kaglalang nin gabos na uya sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat, asin pag-umaw, para sa imong regalong buhay, hinanyoga ang samong mga pamiibi para sa muya mga tugang, sa imong surugoon, nangunya nagseselebar kan sa indang kumplianyo, nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya asin grasya, tanganing padago sindang mabuhay na maninigo na sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakababanala, siring man sa indang familia. Irayo mo sa anuman na kahilangan, tentasyon asin katibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Happy birthday po. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamo at kay Kristo. Salamat sa Diyos. Vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción, resuene